מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף כ"ז עמוד ב'. לאמיר נעמען דף כ"ז עמוד א', גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, אין מוליכין לבית האבל. מען גייט דא ברענגען די סעודת הבראה, ווי מען האט שוין דערמאנט עטליכע מאל, און מיר גייען יעצט דערמאנען, די סעודת הבראה איז די סעודה וואס דער אבל מיט זיין משפחה גייען עס עסן ווען מען קומט אהיים פון די קבורה. דאס איז א סעודה וואס עסט נישט זיין אייגענע עסן, נאר ס'איז עסן וואס ער באקומט פון אנדערע, זיינע שכנים, חברים, ידידים, זיי ברענגען אים דאס עסן, און פון דעם גייט ער יעצט עסן. ווי די גמרא גייט עס אויסלערנען פון א פסוק, אז ס'קען נישט זיין זיין אייגענע עסן וואס ער גייט דא עסן. און די שאלה איז יעצט, ווי אזוי גייט מען ברענגען דאס עסן? שיין, גרויס, מכובד'יג? און אויף דעם זאגט די משנה, אין מוליכין לבית האבל, לא בטבלא. נישט מיט א שיינע טאץ, גאלד, זילבער, שיין, ניין טו נישט אזוי. ולא באסקוטלא, און אזוי אויך נישט מיט א גרויסע קערה, ולא בקנון, אזוי אויך נישט קיין גרויסע סל, אלא בסלים, קליינע baskets, פשוט, לייכטערהייט ווי די גמרא גייט שפעטער זאגן, געפלאכטן פון ערבות, א קלייניקייט, אזוי גיי איך עס מאכן, פארוואס? יעדער איינער זאל קענען ברענגען די זעלבע וועג, די עושר, די עני, דא האסטו אביסל עסן, דאס איז עס, און דאס איז די וועג וואס מען מאכט די סעודת הבראה. זאגט די משנה נאך א דין, יעצט לגבי חול המועד, ואין אומרים ברכת אבלים במועד, ווען ס'קומט צו חול המועד, וואס למעשה דארף מען דאך האלטן ס'א צייט פון שמחה, פון די אנדערע זייט האב איך דא דיני אבילות, און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, די ברכת אבלים דאס זאגט מען נישט, ווי די גמרא אין כתובות דארטן ברענגט די לשון פונעם ברכה, וואס היינט למעשה זאגט מען עס נישט, אבער אויף דעם זאלסטו וויסן, די ברכת אבלים דאס זאגט מען נישט חול המועד. וואס יא, אבל עומדים בשורה ומנחמין. זאלסט נישט מיינען יעצט היות חול המועד, okay מען מאכט גארנישט, מען מאכט די קבורה און דאס איז עס. ניין. די שורות, מענטשן שטייען אין שורות, ווי רש"י האט פריער געזאגט אז די שורות גייען אדורך דעם אבל, היינט מאכט מען פארקערט די אבלים גייען אדורך די שורות. זאלסטו וויסן דאס מאך איך חול המועד יא, אבער ופוטרין את הרבים. מען זאגט פארן עולם, okay עס איז אדורכגעגאנגען, די שורות האט מען געמאכט, דאס איז עס, די עולם קען שוין אהיים גיין. נארמאל וואלט דא נאך געווען די ברכה, און פאר דעם בלייבט די עולם, אבער יעצט וואס חול המועד מאך איך נישט די ברכה, איז פאר דעם זאגט די משנה, ופוטרין את הרבים יעצט פארשיקט מען דעם עולם. זאגט די משנה נאך א דין לגבי חול המועד, אין מניחין את המיטה ברחוב. ס'איז געווען א נארמאלע זאך מען ברענגט די מיטה צו ברחובה של עיר, און מען מאכט א הספד, די עולם קומט, און מען ברענגט זיך צאם דארטן. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, היות ס'איז יעצט חול המועד, איך וויל דיך נישט גיין מאכן קיין הספדים ווי די משנה זאגט יעצט שלא להרגיל את ההספד, איך וויל נישט דא צוברענגען צו קיין הספדים, איז פארדעם ברענג בכלל נישט ארויס דעם מת אינדרויסן ברחובה של עיר, נעם פונעם שטוב, נעם אריין צום פעלד ארויס, אבער מאך נישט קיין stop די ברחובה של עיר, ווייל די מינוט דו וועסט מאכן א stop וועט אנהויבן צו רעדן, א קליינע הספד עפעס, ווי מיר ווייסן דאך חול המועד איז נישט קיין צייט פאר הספדים, איז פארדעם זאלסטו וויסן ברענגט מען נישט ארויס דאס מיטה ברחובה של עיר. נאך א דין זאגט די משנה, ולא של נשים לעולם מפני הכבוד. ביי פרויען שטעלט מען זיך קיינמאל נישט אפ ברחובה של עיר מפני הכבוד. עס קען ארויסקומען דם, און פאר דעם די גאנצע תכריכים וועט ווערן רויט, איז דאס א מורא'דיגע בושה, איז פאר דעם זאלסטו וויסן ביי די פרויען איז ולא נשים לעולם, נישט קיין חילוק צו עס איז חול המועד, צו עס איז א גאנץ יאר, פארוואס מפני הכבוד. זאגט די הייליגע גמרא, תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, און די ברייתא גייט אונז ברענגען 10 פארשידענע זאכן וואס למעשה עשירים האבן געמאכט איין וועג, עניים האבן געמאכט א אנדערע וועג, און מען האט עס געטוישט, פארוואס לכבוד די עניים, זאלן זיך נישט מוזן שעמען. ווי די גמרא זאגט אזוי, תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, בראשונה היו מוליכין בבית האבל, ווען מען האט געברענגט דאס עסן פאר די סעודת הבראה צו די בית האבל, איז עשירים האבן עס געברענגט בקלסה של כסף ושל זהב, א שיינע טאץ, א שיינע גרויסע סל, פון גאלד, פון זילבער, און אזוי סערווירט מען די סעודה. והעניים, און די עניים, זיי קענען זיך נישט ערלויבן דאס, ובסלים נצורים של ערבה קלופה, ווי געפלאכטענע סלים, cups, baskets, וואס איז געמאכט פון ערבות, און אזוי האט מען געברענגט דאס עסן. והיו העניים מתביישים, אבער למעשה די עניים האט עס זייער געשטערט, זיי האבן זיך געשעמט דערפון. איז התקינו שיהו הכל מביאין בסלים נצורים של ערבה קלופה, האט מען געמאכט א נייע תקנה, אפילו די עושר וואס קען זיך ערלויבן מער, ער זאל אויך גיין ברענגען די גאנצע סעודה, בסלים נצורים של ערבה קלופה, געפלאכטן ערבות, אזוי אויף דעם זאל מען ארויפלייגן דעם סל, דאס הייסט מיט א ביליגע tray, און אזוי ברענגט מען דאס עסן, מפני כבודן של עניים, אלס כבוד פון די עניים. זאגט די גמרא תנו רבנן איך וועל ברענגען נאך א ברייתא וואס זאגט נאך עטליכע אזעלכע סארט דינים. בראשונה היו משקין בבית האבל, ווען מען האט געגעבן צו טרינקען ביי די סעודת הבראה, איז עשירים בזכוכית לבנה, שיינע גוטע גלאז, ועניים בזכוכית צבועה, און די עניים ביי געמאלענע, ס'הייסט קאלירטע גלאז, ביליגע זאכן. והיו העניים מתביישים, איז ווייטער די עניים האט זיי זייער געשטערט, זיי האבן זיך געשעמט דערמיט. התקינו שיהו הכל משקין בזכוכית צבועה, האט מען געמאכט א נייע תקנה, אפילו די עושר געבט אויכעט בזכוכית צבועה. פארוואס מפני כבודן של עניים, אלס כבוד פאר די עניים. נאך אזא זאך בראשונה היו מגלין פני עשירים, מען האט אויפגעדעקט דעם פנים פונעם עושר, דאס הייסט מען שטייט דא ביי די הספד, מען שטייט דא ביי די לוויה, האט מען אויפגעדעקט דאס פנים, מען האט געוואלט ווייזן פארן עולם, קוק אהער, דא האסטו אן עושר, געלט האט ער געהאט, כבוד האט ער געהאט, קוק זיין פנים, ער איז okay, אויפגעבלאזן, פול, און למעשה ווי ליגט ער? ער גייט אויפן וועג אריין צום קבר. איך וויל דיך ווייזן, ס'בלייבט פון קיינעם גארנישט. און א מענטש זאל עס ביטל ארייננעמען אין זיך און פארשטיין, וואס איז די עיקר דא פונעם לעבן, איז דאס די געלט, איז דאס די כבוד, איז דאס די תאוות, אדער פארקערט אנדערע זאכן וואס דאס איז די עיקר. און פאר דעם האט מען אויפגעדעקט, דא זעסטו דעם עושר האט אלעס געהאט, אבער קוק ווי ער קומט אן. און פאר דעם האט מען דאס אויפגעדעקט, אבער מכסים פני עניים, אבער די עניים דאס האט מען צוגעדעקט, מפני שהיו מושחרים פניהם מפני בצורת. זייער פנים געווען שווארץ, זיי האבן אייביג געהאט הונגער, זיי האבן זיך אייביג געמוטשעט, איז פאר דעם דארטן גארנישט דא וואס צו זען, איז פאר דעם אבער למעשה והיו העניים מתביישים, זיי האבן זיך למעשה געשעמט דערמיט, איז התקינו שיהיו מכסים פני הכל אז יעדער איינעם גייט מען צודעקן דאס פנים מפני כבודן של עניים. נאך א דין זאגט די ברייתא, בראשונה היו מוציאין עשירים בדרגש, פלעגט ארויסנעמען די עשירים אויף אזא בעט וואס הייסט דרגש, ווי מען האט פריער געזען אויפן אויבן פונעם עמוד, אזא בעט מיט א frame, אינעווייניג געווען אזא לעדער און אויף דעם האט מען געלייגט די מת. והעניים, אבער די עניים האט מען ארויסגענומען בכליכה, פשוט מיט א באר, מיט א stretcher. והיו העניים מתביישים, און ווייטער די עניים האבן זיך זייער געשעמט דערמיט. איז התקינו שיהו הכל מוציאין בכליכה, יעדער איינעם גייט מען ארויסנעמען מיט א כליכה, מפני כבודן של עניים אלס כבוד פאר די עניים. נאך דעם בראשונה היו מניחין את המוגמר תחת חולי מעיים מתים, מענטשן וואס זענען געשטארבן, זיי האבן געהאט א פראבלעם מיט די מעיים, זיי האבן געהאט עפעס פראבלעם מיטן מאגן, איז למעשה האבן זיי זייער שטארק געשמעקט, איז וואס מען האט געטון איז, מען האט געלייגט די מוגמר אונטער דעם, און דורך דעם האט עס געגעבן א גוטע שמעק, האט מען דאס גארנישט געקענט שמעקן. אבער למעשה והיו חולי מעיים חיים מתביישים, די לעבעדיגע, זיי האט עס זייער געשטערט, ווייל זיי האבן פארשטאנען נאך זיי 120 גייען זיי אויכעט ליגן דארטן, און זיי גייען אויכעט שמעקן און מען גייט לייגן דארטן די מוגמר, און יעדער וועט כאפן אה, דאס איז אויך איינער פון זיי, ער האט אויך געליטן אלע זיינע יארן. איז פאר דעם כדי זיי זאלן זיך נישט פארשעמען, התקינו שיהו מניחין תחת הכל, מען זאל עס לייגן אונטער יעדע איינעם, מפני כבודן של חולי מעיים חיים, פאר זייער כבוד, לייגט מען עס אונטער יעדע איינעם, און אזוי ווייס איך נישט ווער האט יא געליטן ווער האט נישט געליטן, ווער איז יא א חולה מעיים ווער איז נישט קיין חולה מעיים, אה, ס'איז דא ביי יעדעם איינעם, אויב אזוי האבן זיך נישט וואס צו שעמען. א זעקסטע זאך, בראשונה היו מטבילין את הכלים על גבי נדות מתות. א פרוי וואס איז נפטר געווארן אלס נידה, איז אלע איר כלים, ס'הייסט אלע איר קליידער, אלעס איז דאך טמא, און פאר דעם דארף מען עס גיין טובל'ן. איז נארמאל, וואלט זי געווען טהור, וואלט זי עס שוין אליינס געהאט געטובל'ט. נאר יעצט איז זי אוועק אלס נידה, דארף מען אלעס גיין טובל'ן. אבער והיו נדות חיות מתביישות, למעשה די נדות חיות, די לעבעדיגע מתביישות האבן זיך זייער שטארק געשעמט דערמיט, וואס מען מאכט די treatment איז עפעס אנדערש ווייל זי איז אוועק אלס א נידה, אדער יעדער איינער דארף וויסן ווי זי איז אוועק, און פאר דעם התקינו שיהו מטבילין על גבי כל הנשים מען מאכט א נייע זאך אז יעדער איינעמס קליידער גייט מען טובל'ן מפני כבודן של נדות חיות, אלס די כבוד פון די נדות חיות. א זיבטע דין, בראשונה מטבילין על גבי זבין מתים, די מענטשן וואס זענען אוועק אלס זב, איז ווייטער זייער כלים, זייער קליידער דאך אלעס טמא, האט מען זיך געדארפט גיין טובל'ן, און האט מען עס טאקע אלעס געטובל'ט. די לעבעדיגע, אפילו איז אמאל געווען א זב האט זיך שוין אליינס געהאט געטובל'ט, נאר דא דארף מען יעצט גיין טובל'ן, אבער והיו זבין חיים מתביישין, זיי האבן זיך זייער שטארק געשעמט. איז התקינו שיהו מטבילין על גב הכל, אז יעדער איינעמ'ס כלים, יעדער איינעמ'ס קליידער דארף מען גיין טובל'ן, מפני כבודן של זבין חיים. ברענגט די גמרא א אכטע דין, בראשונה היתה הוצאת המת קשה לקרוביו, ארויסצונעמען די מת איז געווען גאר שווער פאר זיי יותר ממיתתו, הגם זיי האבן יעצט געהאט פארלוירן א קרוב זיינע, די גאנצע מיתה, די אלעס וואס ליגט דא ארום און ארום, דאס איז געווען שווערער פאר זיי מער ווי די מיתה אליינס. פארוואס? ווייל זיי האבן געדארפט קויפן תכריכים, און תכריכים פלעגן קאסטן משוגענע געלטער, מען פלעגט אויסגעבן שיינע הערליכע תכריכים, ביז טויזנט זוז פלעגט מען אויסגעבן אויף דעם, און פאר דעם, דאס איז געווען זייער זייער שווער פאר די מענטשן, עד שהיו קרוביו מניחין אותם ובורחין, ביז אויף אזוי ווייט, אז מענטשן האבן געהאט א מת אין די משפחה, מען איז פשוט אנטלאפן, זאל זיך די קהילה deal ן מיט דעם, כ'ווייס נישט, אונז זאל מיר גיין אויסצאלן אזוי סאך געלט פאר די תכריכים, אונז האלט נישט דערביי, און פאר דעם זענען זיי פשוט אנטלאפן און אפגעלאזט די מת. עד שבא רבן גמליאל ביז רבן גמליאל געקומען, ונהג קלות ראש בעצמו, געזאגט אויף זיך אליינס ווען ער וועט אוועקגיין פון די וועלט, מ'זאל אים נישט גיין באגראבן מיט אזעלכע טייערע תכריכים, נאר ויצא בכלי פשתן ער זאל ארויסגיין מיט ביליגע כלי פשתן. ונהג יום אחריו, לצאת בכלי פשתן, נאכדעם האט זיך געטוישט טאקע די גאנצע פאלק, געגאנגען קויפן ביליגע תכריכים וואס האבן וואס איז נאר געווען פון פשתן. און אמר רב פפא זאגט רב פפא והאידנא האט מען עס געמאכט נאך מער אפילו אז נהוג עלמא די וועלט פירט זיך אפילו בצירדא בזוזא אז וואס מען גייט אפילו קויפן פון canvas, כ'ווייס עפעס אזא סארט מאטעריאל עס איז געמאכט פון בלעטעלעך עס איז עפעס אזא סארט זאך אז מיט אזעלכע סארט תכריכים וואס דאס קאסט גארנישט קאסט א זוז מיט דעם גייט מען באגראבן די מתים זאל נישט זיין קיין financial burden פאר די מענטשן וואס האבן דא פארלוירן א מת. זאגט די גמרא ווייטער, אין מניחין את המיטה ברחוב, מ'האט פריער געלערנט מ'לייגט נישט אראפ דאס בעט דרויסן אויפן ברחובה של עיר. אמר רב פפא זאגט אבער רב פפא, אין מועד בפני תלמיד חכם. דאס איז אלעס געזאגט געווארן פאר א פשוט'ער מענטש. א פשוט'ער מענטש איז דאך דא אסור, ס'איז דא א איסור צו גיין געבן הספדים, איז פאר דעם לייג נישט אראפ דארטן, ווייל דורך דעם וועט מען אנקומען צו רעדן, ס'וועט ווערן הספדים, דאס טאר איך נישט טון. זאגט אבער רב פפא זאלסטו וויסן, אויב די מת איז יעצט געווען א תלמיד חכם, פאר אים זאלסטו וויסן נישט דא קיין דין חול המועד. איך לייג עס אוועק אלס כבוד התורה, דער תלמיד חכם קומט ערשט, און פאר דעם זאלסטו וויסן מען לייגט אים ברחובה של עיר, און מען גייט געבן א הספד אלעס גאנץ נארמאל, וכל שכן חנוכה ופורים וואס דעמאלס איז מותר במלאכה, איז עס דאך אלעס ווייניגער ווי חול המועד, איז אוודאי דעמאלס אויך זאלסטו וויסן, א תלמיד חכם וואס איז אוועק, גייט מען אים געהעריג מספיד זיין. והני מילי בפניו, לייגט ער אבער צו דאס איז נאר אויב די מת איז נאך דא פאר אונז, אבל שלא בפניו לא, אבער טאמער איז שוין מער נישט דא, דעמאלס לא. אויף דעם פרעגט די גמרא איני, איז דאס טאקע אזוי? והא רב כהנא ספדיה לרב זביד מנהרדעא בפום נהרא, רב זביד איז אוועק אין די שטאט נהרדעא, און יעצט איז געגאנגען רב כהנא אין פום נהרא, דאס איז עפעס א צווייטע פלאץ, און האט אים דארטן מספיד געווען. איין מינוט, וויאזוי קענסטו אים גיין מספיד זיין? יעצט חול המועד גייסטו מספיד זיין? מען האט דאך געזאגט יעצט בפניו, פיין, אבער דא דאך נישט בפניו, וויאזוי קענסטו גיין מספיד זיין? אמר רב פפי זאגט רב פפי, יום שמיעה הוה, עס איז געווען דער טאג וואס מען האט געהערט דערפון, און דער טאג פון יום שמיעה דאס ווערט אנגערעכנט כבפניו דמי דאס הייסט אזוי ווי די מת איז דא, און פאר דעם זאלסטו וויסן איז דא א היתר קען מען גיין געבן א הספד אויף דעם. אמר עולא זאגט עולא זאלסטו וויסן, ווען מען נוצט דעם לשון אינעם פסוק זעט מען די לשון הספד, קען עס אייביג מיינען א לב, רוב מאל מיינט עס נישט אייביג אבער רוב מאל מיינט עס כאילו מען קלאפט אויפן הארץ, דאס איז געווען עפעס א סארט פון אבילות, דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק על שדים סופדים, על שדים סופדים, אויף די שדים דארטן האט מען כאילו געקלאפט, איז פאר דעם דאס אויפן chest, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דאס איז די ווען די תורה נוצט דעם לשון הספד מיינט עס בדרך כלל אויף אזא סארט אופן. טיפוח, ווען מען רעדט פון טיפוח, אין די משנה אמאל זעט מען דעם לשון, דעמאלס מיינט עס ביד, אז מען קלאטשט מיט די האנט, דאס איז אויך געווען עפעס א סארט פון אבילות. און קולות, ווען מען זעט תנאים נוצן די לשון פון קולות, דעמאלס מיינט עס ברגל, מען שטויסט מיטן פיס אויפן ערד, דאס איז אויך געווען עפעס א וועג פון אבילות. תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, המקלס, דער וואס שטויסט מיט זיין פיס אויפן ערד אלס לשון אלס צייכן, אלס צייכן פון אבילות, לא יקלס בסנדל, זאל נישט גיין קלאפן מיט זיין שיך, אבער דאס רעדט נישט קיין געהעריגע שיך, מיט א סנדל, דאס איז א slipper, איך ווייס, וואס איז געמאכט געווארן פון האלץ, אלא במנעל, נאר מיט א געהעריגע שיך וואס דאס איז געמאכט געווארן פון לעדער מפני הסכנה. די גאנצע סנדל איז דאך נאר געווען צוגעבינדן מיט אזעלכע שטריקן מיט אזעלכע ropes וואס איז נאר געווען, און פאר דעם איז עס זייער לייכט זאל אראפפאלן, און ס'קען זיין עפעס ליגט אויפן ערד, דו גייסט געבן א גוטן שטויס אויפן ערד, ס'וועט אריינגיין אין דיין פיס און ווער ווייסט וואס איז געשען. איז פאר דעם האסטו א מנעל, ס'איז געמאכט געווארן פון לעדער, ס'האט זיך גוט צוגעבינדן צו דיך, ס'איז א געהעריגע שיך, אזא זאך דארף נישט מורא האבן ס'וועט אראפפאלן, און פאר דעם זאלסטו וויסן מיט אזא זאך קען איך יא גיין קלאפן אויפן ערד. אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, אבל כיוון שנענע ראשו, די אבל ווען ער ווייזט קוק איך האב מיך שוין, איך האב שוין אנגענומען דעם גזר דין, איך האב זיך שוין אליינס מנחם געווען, שוב אין מנחמין רשאין לישב אצלו, איז די מנחמין גיי שוין מער נישט זיצן דא, דאס איז עס, ער ווייסט שוין איך בין מסודר, איך האב אנגענומען דעם גזר דין, איך פארשטיי אלץ קומט פון אויבן, זאלסטו וויסן דעמאלס אין מנחמין, יעצט גייט מען שוין מער נישט מנחם זיין, קום, די עולם קען שוין אהיים גיין. אנדערע פשט איז, אזוי ווי א אבל קען נישט גיין באגריסן, איז אזוי אויך די אבל קען נישט איינעם זאגן okay ווייסט וואס, איך ווינטש דיך א גוטן טאג, ס'איז צייט אהיים צו גיין. איז אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן ווען דו זעסט ער שאקלט מיטן קאפ, דאס הייסט ער ווייסט שוין יוצא געווען, איז דעמאלס גיי ארויס, יא, ס'איז צייט אויף אהיים צו גיין און לאז אים אפ יעצט. ואמר רבי יוחנן נאך זאגט רבי יוחנן, הכל חייבים לעמוד בפני נשיא, א נשיא גייט אדורך דארף מען זיך אויפשטעלן, אבער חוץ מאבל וחולה, חוץ פון א אבל און א חולה זיי דארפן זיך נישט אויפשטעלן. די גאנצע זאך אז די אבל גייט אדורך דארף מען דאך געבן כבוד, די נשיא, כ'שטעל זיך אויף פאר אים, אבער די אבל, א חולה שטעלט זיך אויף דאס איז נישט קיין כבוד, און פאר דעם זאלסטו וויסן זיי שטעלן זיך בכלל נישט אויף. ואמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, לכל אומרים להם שובו, פאר אלע זיי זאגט מען שפעטער איז אדורך געגאנגען, זאגט מען okay יעצט קען מען זיך זעצן, חוץ מאבל וחולה, די אבל מיט די חולה, וואס זיי דארפן זיך בכלל נישט אויפשטעלן, איז אפילו האט ער זיך יא אויפגעשטעלט, ער קען זיך גיין זעצן, די מינוט וואס ער וויל זיך זעצן קען ער זיך גיין זעצן. אמר רב יהודה אמר רב זאגט רב יהודה אמר רב. אבל יום ראשון אסור לאכול לחם משלו, מ'האט שוין דערמאנט אין די משנה, די אבל די ערשטן טאג, די אנדערע זאגן נאר די ערשטע סעודה, דעמאלטס קען נישט עסן פון אן אייגענע ברויט, עס מיינט נישט דווקא ברויט, נאר עס מיינט צו זאגן יעדע זאך וואס מען עסט זאל נישט זיין זיין אייגענע, מדאמר ליה רחמנא יחזקאל, און דאס לערן איך אויס פון יחזקאל, וואס דער אייבערשטער האט אים דאך געזאגט אז ער גייט פארלירן זיין פרוי, און פון דארט לערן איך דאך אלע דינים וואס מען קען יא מאכן וואס מען קען נישט מאכן, און ביי אים איז געווען אז ולחם אנשים לא תאכל, דווקא ביי אים האט דער אייבערשטער אים געזאגט דו זאלסט נישט עסן יענעמ'ס ברויט, פארשטיי איך אבער סתם אבלים אוודאי דארפן יא עסן יענעמ'ס ברויט. רבה ורב יוסף מחלפי סעודתייהו להדדי, רבה מיט רב יוסף, ווען דער איז געווען א אבל האט דער אנדערע אים געברענגט דאס עסן, דאס הייסט זיי פלעגן זיך איינער די אנדערע, ווען איינער איז געווען א אבל האט ער אים געברענגט דאס עסן, האט ער אים געברענגט דאס סעודה, ווען די ראשונים לייגן שוין צו, דאס מיינט נישט צו זאגן מען האט געהאט א אפמאך, ווייל די מינוט וואס איך מאך א אפמאך, פשט איך בין נישט שולדיג, אה, איך געב דיך, דו געבסט מיך, דאס איז מיינס דאס איז דיינס. וואס מען מיינט דא צו זאגן איז פשוט, אזוי איז געווען און האט זיך אויסגעשטעלט אז ער פלעגט אים ברענגען, און שפעטער איז דער אנדערע געזעסן אין אבילות, איז יענער געקומען צו אים, און דא זאגט די גמרא, רבה ורב יוסף מחלפי סעודתייהו להדדי. אמר רב יהודה אמר רב זאגט רב יהודה אמר רב, מת בעיר, אויב ס'איז דא א מת אין די שטאט, כל בני העיר אסורים בעשיית מלאכה, די גאנצע שטאט דארף זיך יעצט גיין מטריח זיין, דאס הייסט קען נישט סתם ארומזיצן און גיין ארבעטן, ווייל ווער וועט זיך גיין פארענען מיטן מת? איז אפשר קיינער נישט דא דארף איך גיין, איז יעדער איינער דארף זיך גרייט מאכן, איך גיי דא העלפן, איך גיי דיך צוגרייטן, איך גיי דא מטפל זיין מיט די לוויה. און דערציילט די גמרא אז רב המנונא איקלע לדרמיתא, רב המנונא איז אנגעקומען צו די שטאט דרמיתא, און שמע קול שיפורא דשכבא, האט ער געהערט דעם קול שופר וואס מ'האט דאס גענוצט צו ווייזן אוי, ס'איז אוועק איינעם אין די שטאט. איז חזא הנך אינשי, האט ער געזען די מענטשן, דקא עבדי עבידתא, זיי ארבעטן געהעריג נארמאל ווייטער. אמר להו, זאגט זיי רב המנונא, איין מינוט וואס טוט זיך דא? לא הוו הנך אינשי בשמתא, ענק ארבעטן וואס? ענק דארפן, מען דארף ענק אריינלייגן אין א נידוי. לא שכבא איכא במתא, איז דען נישט דא קיין מת דא אין ענקער שטאט? ענק האבן נישט געהערט די שופר בלאזט? איינער איז אוועק דא אין ענקער שטאט, ענק גייען סתם אזוי ארבעטן? וואס איז דאס מיט ענק? מען לייגט ענק אריין אין א נידוי. אמר ליה, אמרי ליה האבן זיי געזאגט צו אים, ניין ניין ניין, אין דער שטאט ארבעט עס אנדערשט, חברותא איכא במתא, אדער מיינסטו זאגן אז יעדע שול, יעדע בית מדרש פאר זיך אליינס האט זיך געהאט זיין חבריא און זיי זענען זיך מטפל זיין מיטן מת, און מיר ווייסן דער מת איז מטופל ער איז okay קען מען דאך גיין ארבעטן. אדער ס'איז געווען אזעלכע rota system פון א חברה קדישא וואס יעדע וואך איז א אנדערע, און די וואך איז נישט אונזער turn וועגן דעם גייען מיר ארבעטן. אמר להו זאגט רב המנונא אה אויב אזוי הכי שרי לכו, אויב אזוי איז אלעס okay, קענסט ווייטער גיין צו די ארבעט, איך נעם אוועק די נידוי, אוודאי ס'איז אלעס okay. ואמר רב יהודה אמר רב זאגט רב יהודה אמר רב, כל המתקשה על מתו יותר מדאי, א מענטש וואס באוויינט זיין מת צופיל, זאלסטו וויסן, על מת אחר הוא בוכה, וואס דאס גייט צופירן איז אז ער גייט וויינען אויף א צווייטע מת. יא דער אייבערשטער האט דיך טאקע גוזר געווען, און ס'איז טאקע דיר געשען א שווערע זאך, אבער ס'איז דא א צייט ווי לאנג קענסטו דיך גיין דא מתאבל זיין, און אז דו גייסט עס צופיל מאכן זאלסטו וויסן דאס ברענגט שלעכטסקייט אויף דיך. מען זעט דארטן ביי די אידן, זיי האבן געוויינט דארטן ביי תשעה באב פאר די מרגלים, זאגט דער אייבערשטער אתם בכיתם בכיה של חינם, אה איך וועל ברענגען נאך א זאך, דאס הייסט ווען א מענטש פירט זיך אויף אויף אזא שלעכטן וועג, דאס ברענגט נאר נייע זאכן, נייע שלעכטסקייט. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן כל המתקשה על מתו יותר מדאי, על מת אחר הוא בוכה צום סוף גייט ער נאך דא גיין וויינען אויף א צווייטן מת. דערציילט די גמרא א מעשה אז ההיא איתתא איז געווען די פרוי דהוה בשיבבותיה דרב הונא, זי האט געוואוינט דארט אין די שטאט פון רב הונא, זיין געגנט, און הוו לה שבעה בני, זי האט געהאט זיבן זין, מית חד מינייהו, איינער פון זיי איז אוועק, און הוות קא בכיא ביתירא עליה, און זי ביתרתא עליה, זי פלעגט אזוי שטארק וויינען אויף אים, סתם אסאך אסאך מער ווי געהעריג, מער ווי נארמאל, ווי די גמרא גייט באלד זאגן וואס מיינט נארמאל. און שלח לה רב הונא, האט רב הונא זי געשיקט א message אז לא תעבדי הכי, טוה נישט אזוי. אבער למעשה לא אשגחה ביה, זי האט עס איגנארירט, זי האט ווייטער געוויינט און געוויינט, געווען גאר גאר שטארק צעבראכן אויפן זון וואס זי האט פארלוירן. שלח לה, האט זי זי געשיקט נאך א message, אי ציית מוטב, אז דו הערסט מיך אויס איז גוט, אי לא צבית, אויב דו הערסט מיר נישט אויס, זבצי לאידך. וואס דו קענסט דא גיין צוגרייטן צידה לדרך פאר די נעקסטע, דאס מיינט דו קענסט שוין גיין צוגרייטן תכריכים פאר די נעקסטע, דו גייסט זיך אזוי אויפפירן, דאס גייט ברענגען דיין נאך קינדער זאלן גיין שטארבן. און למעשה זי האט גארנישט געטון דערוועגן, זאלסטו וויסן מית איז טאקע געשטארבן נאך איינער און מתו כולהו, זי האט אויך נישט נאך דעם איינער אויך נישט אויפגעהערט, און מתו כולהו די אלע זיבן קינדער זענען אלע אוועק. לסוף, זי האלט אין איין וויינען, אמר לה האט ער געזאגט צו זי, תימוש זבדתא לנפשך, קענסט שוין גיין צוגרייטן תכריכים פאר זיך אליינס. דאס הייסט, דו הערסט נישט אויף צו וויינען. א מענטש וואס פירט זיך אויף אזא סארט וועג, דאס ברענגט נאר נאך קללות אויף זיך, נאך שווערע זאכן אויף זיך, הערסט נישט אויף צו וויינען, דו קענסט שוין ברענגען תכריכים פאר דיך אליינס. ומיתה און טאקע זי איז געשטארבן. ברענגט די גמרא יעצט א פסוק אין ירמיה, די פסוק זאגט אונז, אל תבכי למת ואל תנודי לו. באמת די פסוק רעדט זיך דארט אין ירמי' וואס א נבואה וואס ער זאגט דארטן, דער נביא זאגט זאלסטו וויסן יהויקים, מען האט אים געהארגעט יעצט, דאס איז נאך געווען פאר מען איז ארויסגעגאנגען אין גלות, גייסט נישט וויינען אויף אים, אל תבכי למת, פאר אים זאלסטו נישט גיין וויינען, ואל תנודו לו, און פאר אים דארפסטו נישט שאקלען מיטן קאפ, איז אויך געווען א לשון פון אבילות, פארוואס? ווייל אים גייט עס גוט, ער זעט נישט די גאנצע גלות, מען נעמט אים נישט אראפ דארט אין גלות, איז טאקע איז אוועק, אבער למעשה גייט נישט אדורך די גאנצע pain, די גאנצע גלות וואס אידן גייען אדורך. אויף וועם זאלסטו יא וויינען, זאגט די פסוק ווייטער, און די פסוק זאגט נישט נעמען, אבער רעדט דארט פון אנדערע קעניגן, פון יהויכין, צדקיהו, וואס זיי זענען זיינע קעניגן אבער מ'וועט זיי ארייננעמען אין גלות, פאר זיי זאלסטו טרויערן. אבער די גמרא נעמט יעצט דעם פסוק און איז אביסל מפרש דעם פסוק. אל תבכי למת מיינט צו זאגן, נישט וויין נישט אויפן מת, נאר יותר מדי, מיינט צו זאגן, וויין נישט, און אוודאי מעגסטו וויינען, אבער נישט יותר מדי, נישט צו פיל. ואל תנודו לו, שאקלסט נישט מיטן קאפ, מיינט נישט בכלל נישט, נאר וואס יותר מכשיעור, מער ווי די נארמאלע שיעור. הא כיצד? זאגט ער אזוי, וואס איז די נארמאלע וועג? זאגט ער אזוי, שלושה ימים לבכי, די ערשטע דריי טעג, דאס איז אמת'דיג זיך אויסצואוויינען, ושבעה להספד, אנדערע זיבן טעג, זיבן טעג איז פאר די הספד, ושלושים לגיהוץ, און שפעטער האסטו די דרייסיג טעג די שלושים לגיהוץ ולתספורת, ווייטער מען ווייזט ארויס אביסל אבילות מיט דעם, ומכאן ואילך, נאכדעם זאגט דער אייבערשטער אמר הקדוש ברוך הוא זאגט דער אייבערשטער, אי אתם רחמנים בו יותר ממני, זייטס נישט מער רחמנות'דיג ווי איך אליינס, און פאר דעם זאלסטו וויסן זאגט דער אייבערשטער, ס'איז דא די שלושים, און דא ענדיגט זיך די גאנצע זאך. און אויף דעם דרש'ן יעצט צום סוף פונעם פסוק, בכי בכו להולך. דאס הייסט אונז האבן יעצט אויסגעטייטשט דעם פסוק מיינט דו גייטס און וויינסט פאר יהויכין צדקיהו וואס זיי גייען יא אראפ אין גלות, אבער נעמט יעצט דעם פסוק און ער טייטשט עס אויס, בכי בכו להולך זאגט ער אמר רב יהודה להולך בלא בנים, טייטשט ער אויס כאילו איך קען דרש'נען דעם פסוק, פאר וועם זאלסטו יא וויינען איז איינער וואס גייט אוועק פון דער וועלט אן א קינדער. רבי יהושע בן לוי, דערציילט די גמרא אז ער, לא אזל לבי אבלא, ער פלעגט נישט גיין צו לוויות, פלעגט נישט גיין סתם צו א בית אבל, ער האט געהאלטן ס'איז מבטל זיין לערנען דארף מען נישט גיין. אבער אלא למאן דלא אזיל בלא בני, איינער וואס איז אוועק אן א קינדער, דארטן איז ער יא געגאנגען, דכתיב וואס ס'שטייט דא אין פסוק, בכי בכו להולך, דער איינער וואס גייט פון דער וועלט, אויף אים זאל מען יא גיין, פארוואס? כי לא ישוב עוד וראה את ארץ מולדתו, ווייל ער זעהט ס'נישט דא קיין future ביי אים, זיינע קינדער גייען נישט גייען נישט באוואוינען די וועלט, דאס איז עס, דער מענטש שטארבט אן א קינדער, און זיין גאנצע דור, דאס איז עס, מער בלייבט גארנישט פון אים, איז פאר אזא סארט מענטש פלעגט רבי יהושע בן לוי יא גיין צו זיין בית אבל. רב הונא אמר רב הונא זאגט, ער טייטשט דעם פסוק אביסל אנדערש, און ער זאגט ס'האט גארנישט מיט אבילות, נאר זה שעבר עבירה ושנה בה. דאס הייסט די פסוק זאגט אונז, בכי בכו להולך, גייטס וויינען אויף דעם וואס הולך, ער גייט אוועק פון ריכטיגן וועג, ער טוט עבירות. און אויף אזא סארט וועג זאגט רב הונא זאלסטו וויסן, אויף אים רעדט מען דא, זה שעבר עבירה ושנה בה האט עס איבערגע'חזר'ט, ווייל רב הונא לטעמיה רב הונא גייט לפי זיין אייגענע טעם ווי האט איך אייביג געזאגט די באקאנטע מימרא, דאמר רב הונא, כיוון שעבר אדם עבירה ושנה בה, א מענטש האט געטון עבירה און האט עס שוין איבערגע'חזר'ט, הותרה לו, פאר אים איז דאס געווארן מותר. פרעגט די גמרא הותרה לו סלקא דעתך וואס הייסט ס'איז געווארן מותר? אלא אימא נעשית לו כהיתר, דער מענטש, ער קוקט שוין אן אז ס'איז okay מען מעג עס טון, און ער כאפט אפילו נישט אז ער דארף מאכן תשובה, און פאר דעם דא זאגט מען די פסוק זאלסטו וויסן, דער מענטש וואס מאכט א עבירה, בכי בכו להולך, גייט צו וויינען פאר דער וואס גייט, פארוואס ווייל פון אים בלייבט גארנישט איבריג ווי די פסוק זאגט אונז ווייטער דארטן כי לא ישוב עוד ער וועט נישט צוריק קומען וראה את ארץ מולדתו ער וועט נישט קענען זעהן זיין גן עדן ער וועט נישט זעהן פון ווי די נשמה קומט ווייל אין זיינע אויגן האט ער געטון א עבירה ער האט עס איבערגע'חזר'ט ביי אים שוין אה דאס איז דאס איז בכלל נישט קיין עבירה דאס מעג מען טון אפילו און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן פון דעם רעדט דעם פסוק און איז מעורר דעם עולם מען דארף זיך אונטערגארטלן. אמר רבי לוי זאגט רבי לוי, אבל שלושה ימים הראשונים יראה עצמו כאילו חרב מונחת לו בין שתי ירכותיו, אדער על כתפו, אויף זיינע shoulders, דאס מיינט צו זאגן, ווען ס'איז דא אבילות אין א משפחה, דארף די גאנצע משפחה וויסן, ס'איז דא א מצב פון מידת הדין דא, און פאר דעם זאל ער וויסן, ער אליינס איז אויך בעצם אויפן chopping block, ווי מען ווייסט אז איינער פון די חבורה איז אוועק, די גאנצע חבורה דארף דאגה'נען, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די ערשטע דריי טעג מען זיצט דא, געב אכטונג, מאך תשובה, געב אויף זיך אכטונג, מאך זיכער דו גייסט ארום מיט עניוות, מאך זיכער דו גייסט ארום מיט humbleness, ווייל דו דארפסט פארשטיין באמת, דו קענסט אויך זיין איינער וואס גייט דא אוועק גיין פון דער וועלט. משלושה ועד שבעה, איינמאל ס'איז אדורכגעגאנגען די ערשטע דריי טעג, משלושה ועד שבעה, כאילו מונחת לו כנגד כנגדו בקרן זווית, כאילו ס'איז פון דערווייטנס אביסל, אבער עס איז נאכאלץ דא, דאס הייסט זאגן די מידת הדין דרייט זיך נאך דא, און דו דארפסט אכטונג געבן פאר זיך אליינס אויכעט. זיי גיי נאך דיינע מעשים, זע ווי דו קענסט דיך גיין פארבעסערן. מכאן ואילך, אבער פון דעמאלטס און ווייטער, דאס הייסט ביז די סוף פונעם יאר, כאילו. כאילו עוברת כנגדו בשוק, איז ווייטער ממש פון דערווייטענס אויפן שוק דארטן, אה ער זעט עס פון דערווייטענס, ס'איז נישט ממש אוועק, די גאנצע ערשטע, די גאנצע 12 חדשים דארף ער נאך, די מידת הדין איז נאך דא, און געב אכטונג, אבער, נישט ממש ווי עס ליגט ביי מיך אויפן shoulders, נישט ממש ווי עס ליגט ביי מיר אין צימער, אבער בשוק כאילו איך קען עס זען פון דערווייטענס, און פאר דעם דער מענטש זאל וויסן, מידת הדין איז דא אויף אים, און ער דארף זיך behave ן, און דארף זיך מאכן מעורר זיין צו תשובה, און ווערן א בעסערע מענטש.